Nyob zoo, leej twg xav ua zog hli, xav ua zog xyoo no ces tuaj no na, tuaj kuv coj peb mus ua na, ua lub tuam txhab no na. Yog leej twg paub tsav tsheb no ces tuaj nws muab lub tsheb no tsav khoob no na. Lub tsheb no kuj qub kawg lawm, leej twg nyiam raug thiab yuav no mas nws kuj mus thiab na. Lub tuam txhab no txais ob peb tug los ua zog, ua zog xyoo rau no na. Tuaj pab zov nws cov ntoo yas no na, peb Nyab Laj qab teb no ntoo kaus su no na. Leej twg muaj siab ua ces tuaj na, tuaj peb ua na. Tuaj koom peb ua na, nim no muaj ob peb leeg ua na. Vaj tse zoo kawg nkaus li, leej twg nyob lub hoob twg tuaj xeem nyob. Hoob tseem muaj tej ka ces, tsis muaj ka ces qhib mas qhib tsis loj li na. Lub xauv no thiab na. Leej twg tuaj nyob mas nyob, tuaj nrog peb nyob. Tsheb khaub hlab no ces peb caij mus ua si pem teb roob. No chaw huv si, chaw huv si no. Leej twg tuaj muaj chaw huv si du lug na. Chaw huv si. Leej twg ua mas los peb ua na, xav ua los peb ua na, ib hlis tsam tsam me xwb, ib hlis nws muab 6 triệu no, 6 triệu peb nyiaj Nyab Laj na. 6 triệu một tháng nha. Ai làm thì lên nha. Có 6 triệu một tháng thôi, thì nó ai làm thì lên nha. Ai làm thì comment mà thêm vào, mình sẽ để mô tả số điện thoại của mình ở dưới đó nha, dưới mô tả nha. Ai làm nha, gọi inbox cho mình trực tiếp luôn nha. Một tháng 6 triệu nhá, ai làm thì alo mình nhá.